Moi kochani, oto kolejny wieczór chwały, który rozpoczynamy źródłem. A to źródło ma na imię Eucharystia. Jest to pierwsza część naszego wieczoru chwały, najważniejsza, która poprowadzi nas do świadectwa, katechezy, uwielbienia, modlitwy wstawienniczej. Ale istotą wieczoru chwały jest zawsze Eucharystia. Kiedy wsłuchujemy się w Słowo, kiedy dzisiaj Kościół dając nam Ewangelię według świętego Jana podkreśla, że musimy być zakorzenieni w Jezusie Chrystusie. Oczywiście nie przez szаты, nie przez słowa, ale poprzez moje i wasze życie, moje i wasze tak, moje i wasze zjednoczenie się z Bogiem. Nie zewnętrzne, nie nawet to, że ktoś powie pięknie, ale zjednoczenie się, które nazywamy komunią z Jezusem. My w sposób szczególny ten rok też w Kościele, rok Bożego Miłosierdzia, ale my dzisiaj w sposób szczególny pochylamy się razem ze świętą siostrą Faustyną nad Jezusem Miłosierdzia. I obraz Jezusa Miłosiernego został namalowany na życzenie samego Zbawiciela. Nie, że siostra Faustyna sobie coś wyobraziła, ale Jezus kazał siostrze Faustynie napisać, namalować ten obraz. I ten obraz powstał w 1934 roku. Obraz ten jest uczczony w sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Wilnie. Ale nie rozchodzi się i istotą nie jest samo namalowanie obrazu, chociaż bardzo ważne, chociaż bardzo głębokie. Ale istotą jest słowo, które Pan Jezus powiedział. Obiecuję, że dusza, która czcić będzie ten obraz, nie zginie. Nie wiem, czy słyszycie dobrze. Dusza, która będzie czciła ten obraz, nie zginie. Obiecuję również już tu na ziemi zwycięstwo nad nieprzyjaciółmi. A moim i waszym przyjacielem największym jest szatan, a konsekwencją jego jest mój i wasz grzech. Każdego z nas, jak tu jesteśmy. To jest największy nieprzyjaciel w moim i waszym życiu. Nie ma większych nieprzyjaciół. I dlatego Jezus mówi do siostry Faustyny, a szczególnie w godzinę śmierci. Przez obraz ten udzielać będę wiele łask, a przez to niech ma przystęp wszelka dusza w niebie. I istota, która płynie z tego wyzwania, ma na imię koronka do miłosierdzia Bożego. I to jest dzisiejszy temat naszego spotkania w tej drugiej części, gdzie będziemy się pochylali nad tą przepiękną modlitwą. Dlaczego przepiękną? Bo tak jak modlitwa Ojcze nasz,
Tak samo koronka do Bożego Miłosierdzia jest modlitwą, którą podyktował Jezus Chrystus. Pamiętacie ten piękny obraz apostołów, którzy widzą, prawda, Jezusa modlącego się i zachwyceni są postawą Jezusa i wywołują ogromny krzyk ze swojego wnętrza. Panie, naucz nas się modlić. Wtedy Jezus mówi, nie, że masz taką mieć postawę, tak weź, te słowo, tamto. Nie, Jezus mówi prosto. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. I dzisiaj będziemy się modlili w czasie Eucharystii. I koronka do Bożego Miłosierdzia jest też modlitwą, którą nauczył nas Jezus poprzez świętą siostrę Faustynę. I Pan Jezus podyktował świętej Faustynie koronkę w Wilnie 13-14 września 1935 roku. Modlitwę na uśmierzenie gniewu Bożego i przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Słyszymy? Przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. I w tej modlitwie